Amar Chakma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do. Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma. Chakma Reporter-ot mui bekkunore welcome janang. 29 November 2022-ot Bharodo rajdhani Dillit Chakma Hajong Rights Alliance-e ekkan protest organize gocche. Protest-an organize gorana haron olode tumi bekkune hobor po, Arunachal sorkare Chakma Hajongunore je residential proof certificate dido sini dena bondo guri diye. Ekkan order nigilene sini cancel guri diye. Aro se bodoli temporary settlement certificate dibo guri te order-anot likke. Siyano against-e Dillit Jantar Mantaror dhorna-an, sit-in protest-an 29 tarige, 29 November-ot raga oye. Jiyot Delhi NCR-ot thanne Changma-une protest-anot join gocchonni. Tara protest-ot tara demand gocchonne state government-e je order-an, RPC je cancel guri diye, siyan withdraw guri do. Aro se loge je temporary settlement certificate dibo hoye, sini tara reject gocchon. To protest-an 12tattun dhuri 2ta song elo, hintu 2.5 ghonta mulo bej guri solli. Protest-an thumona porenni Chakma Hajong Rights Alliance-e jenai organize gocche, tara Union Home Minister Amit Shah-re ekkan memorandum submit gocchon. Memorandum-ot tara je state government-e RPC cancel guri diye, se bodoli temporary settlement certificate dibo guri hoye sini Amit Shah-re janeyon memorandum-ot through-ni. Aro memorandum-anot iyen likkonne je temporary settlement certificate jini dibo hoye Arunachal sorkare, sini hono hamot nei guri hoye, hittey Arunachalo Changma Hajong olakke citizen, te tarare je as a citizen je tara identity age sini hari lobar sar guri singiri lega oye iyanot, memorandum-anot. Te siyot ekkan issue memorandum-anot tulo oyede, siyan olode je temporary settlement certificate jiyan state-e hotte sini central government-o sagoritte hamot dibo guri, hintu Chakma Hajong Rights Alliance-e hoyede sini hono hamot nei. Hittey je RPC cancel gorana order-ano pore Assam Rifle-e ekkan notification jari gurinei hoyede temporary residence certificate tara allow no guribak guri sagoritte, recruitment-otte, siyan te memorandum-anot tullon. Te memorandum-anot demand elode Home Ministry-e state government-ore direction dido je RPC cancellation-otte je order-an pass gocche siyan revoke guri do state government-e, aro RPC dena suru guri do. Se loge je temporary settlement dibo hoye sini, mane se order-an cancel guri do. Te ditiyo demand gocchonne memorandum-anot je Home Ministry under-e je paramilitary forces age, aro Assam Rifle, tarare direction Home Ministry-e dido jade Changma Hajongunore deprive no guri dak sagoritte, recruitment-otte, judi RPC no theleyo, resident certificate no theleyo. Aro jigune ebojor select oyon, sigunore RPC no theleyo, tarare recruit guribatte siyen request, demand gora oye. Je Jantar Mantar protest-an gocchon Changma Hajongune, Chakma Hajong Rights Alliance-o banner-ot, siyen bahut press coverage peye, national media, regional media. Te mui se media nangani hoi dim. National media-tun olode New Indian Express, ETV Bharat, The Deccan Herald, The Federal, sini national media cover gocche. Regional media-tun prai bek North East state-anit cover oye. For example, Echo of Arunachal, Arunachal Times, te Agartala-tun ekkan Bengali Daily, te Imphal Times, epao.net, North East Live, North East Now, East Mojo, The Meghalayan, sini cover gocche. Protest-anot aro ekko North East-ottun organization-e participate gocchegi protest-anot. Tarar ekko member, jibe nang Kisan Yamnam, te nije je gathering elo siyan address gocchegi. Ta speech-ot te balokkani dol dol hoda hoye. Te Changma Hajongune jedok gulum song RPC ani gure no pan, te hoye tara organization-o ama loge age. Aro tara even press release-o don, jiyan Imphal Times aro epao.net-e cover gocche. Te ami je North East Forum for International Solidarity-r je member bo bhasan degi, ami ta bhasanan ekka suni sei. अभी मैं अनुरोध करूंगा किशन जी को, वो आके हमारे समक्ष कुछ अपने दो बातें रखेंगे और हमारे समर्थन में आए हैं इतने दूर से, इसलिए मैं बहुत बहुत शुक्रिया। जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। Good afternoon, everyone. And first of all, I would like to thank the organizing committee for giving such a wonderful chance to speak up again against the issue of Chakma and Hajong communities back in Arunachal Pradesh. And it's a very unfortunate to acknowledge the fact that the residence certificate of two communities, Chakma and Hajong communities, were scrapped by the Arunachal Pradesh. So I am Kishan Jundam, and I am a representative of Northeast Forum for International Solidarity, and which was, actually it was first formed in Delhi back in 2013, and we have also different base across the states in Northeast. We have our base in Manipur, Assam, and we have also in Tripura as well. So I would like to extend, on behalf of NEFIS, to the genuine concerns that, and I would like to extend my solidarity to the Chakma and the Hajong communities, and I would like to share the grievances that they are facing back in the Northeast. Actually, the NEFIS, the motto of NEFIS is that we feel that any sort of discrimination or oppression or any kind of inhuman injustice that is happening everywhere, we feel that it is a threat to justice everywhere. So, despite the fact that we might have differences, we have different cultures or language or anything, but we still have our common concerns that we all are humans and we have these common issues of, you know, education, healthcare, basic amenities and human rights. So this is the kind of issues that our communities from different backgrounds can come together and raise. So thank you for giving such a, you know, wonderful, wonderful chance, and yeah, we are also planning to raise our protest in Delhi, in Manipur, and in Assam also. And we will stand in solidarity with the people of Chakmas and Hajongs until and unless our demands are not met. We will stand up to the end. We'll stand till the death. So we'll stand together with you. Long live our solidarity. Thank you all. 29 tarik November-ot je protest-an gocchon, siyanor olode diyen main highlight elo. Ekkan olode national media-t je amar state government-e bar bar ekkan odhikar pore ekkan odhikar hari hari nejar, amare sinittun bonchito gorer. Sini highlight guribatte olode national media-t ejana bahut joruri elo. Te Delhi-t Jantar Mantarot gurinei se coverage-an pa oye. Hitte national media-t ele bagi jiduk national institutions age, parliamentarians agon, intellectuals agon, tara sidu ei message-an jebo, tara aware obak je Changma Hajongune hondokke ottesarot agon. Te se robo, se voice-o lungibatte national media-t bahut joruri ejana. Te Jantar Mantarot gurinei siyen puro oye. Te se loge je regional media-t ecche sini do haje bagigune hobor padon ama Changma Hajongune hondokke ottesarot agon guri. Te je RPC-ani ile cancel guri dilak, siyen ekkan amare je tara as a Indian guri se sinno ano, se identity ano mane hari lobar sadon guri. Te ini siyen ekkan tara hobor pebak. Te se loge ditiyo jiyen main ekkan highlight elo je mui mule holung je Manipur based organization no North East Forum for International Solidarity, te je ama loge organization no je ama loge solidarity degiyegi, te ama loge Changma Hajongo loge age guri je hoyegi siyot. Te se message-an siyan ole bek North East-o sidu jebo, hitte tara North East-ot ham goron. Te aro tara ole non Chakma. Te ikko non Chakma ba non Chakma ikko organization-e jodi Changma favour-e hoda holegi, siyan bahut meaningful, aro je North East-o manuchun agon, tara siyot ekkan, tara mind-ot bahut ekkan positive impact obo. Te ei se diyen main highlight elo ei protest-anor. Chakma Reporter-e je ekkan, jigun jigun tara nijo sagorittun chutti loi ecchon, je ekkan jador ekkan odhikar pebatte tara siyot jogdan donni, senotte bohut bohut dhonnobad tarare. Te aro bobissodot jodi sanne ole Changma Reporter-e aja ragibo tara je sanne jogdan dibak guri. Te iddur hoine ecche ei report-tan mui iyot sej gurim, aro bekkunoi aro ekkola noi ekkan story loi dega obo. Thank you.